Kunzima umjolo sengamaba Phakathi kwezinkundla zamampondo. Ndikuthadla mna yomndayi. Ndihlaba ngobubele mna. Ndikudakile mna ndingumnakazi. Ndinguziqelekazi. Ndingufako. Ndikuleta mna ndikulibele. Ndingukhwengeshe mna ndingusolizembe. Ndiqale emqubeni. Ndingumentuka mna ndingutyebelendle. Ndingutshawe mna ndingumdane mna ndingutshingo. Ndingubhotobane. Ndingungonyamana mna ndingurharhane mna ndinguingwe. Ndingukhawuta mna ndingubulawo. Ndingungcwande ndingumtshaba mna ndingutuku. Ndiphuma kwezo zingqina bahlekazi. Ndenziwe igqirha phakathi kwale nkundla. Ndinyangwe phakathi kweenkundla zasematshaweni. Sakamntange sakatshiwo sakabhotomane. Phantsi kwesandla esihle sikatata uGwebutyala. Ngoba igqirha lam lisaphila. Athi utata ungumzukulwana wena wakwaSonyothola wakwaTesi. Wakwantozanele wakwanobakabonwa. Wakwamawuthembele simnquma. Ukhwaza wena nokhwezi ngalo mzuzu mntasekhaya. Uba ubusaphila ngolapha ngokuxhentsa nam. Kodwa ke xa lifikile ixesha lifikile. Masicamakushe ngoba yonke into yenzeke sizibathini. Ngoba wena wakumka phakathi kweliphakathi. Uthi xa uthetha ndiyatshayelela. Kwenzela uba iintshaba zethu uzokwazi uzibone ngokweliso lenyama. Ngokweliso lakwamoya. Masicamakushe. Gqirha lam lunyangwe ngubhayi ngukhetshe kuthiwa inyoka emnyama ecandisisiba. Ubhayi unyangwe phakathi kwenkundla ke zasemandandeni. Kodwa utshoba utata wanikwa phakathi kwenkundla zakadabane zakwameka zakafulashe zakwasigadi. Usigadi unyangwe phakathi kwenkundla zasemacirheni sontswentse zonojaholo. Masicamakushe. Silapha ke kwinkundla kamama. Masicamakushe asikwazi uphuma nje phakathi kwale nkundla. Kodwa konto sizayithetha kwamagqirha asekhaya. Yonke into sizayixoxela phezu kwenkundla katamkhulu Sonyotho Lutimse. Unoba kabona uMountain Bhele singxuma sacamakusha. Sisithi ngoku siyaphuma phakathi kwezinkundla sacamakusha. Asikwazi uphuma nje singakhange sithi siyombela okanye siphume nje kungekho ntsholo phakathi kwale nkundla sacamagusha. Ngoba le nkundla inkundla namandla. Ngoba le nkundla inkundla esisiqalo. Zonke izinto ziqala apha before ziye phezu kwenkundla katata. Sawucela ingwevu entleke yasemampondweni isondele. Ithi ngoku ndiyanikhulula sihlwele ezihle sacamagusha. Niye phezu kwenkundla kaSonyothola kaTimse. Niyowuxoxa nibuye nichazele uMamtshawe, nichazele uMamiya. Nichazele uMaleta bangaba beniphume nokwenza ntoni ke phakathi kwalaa nkundla. Ndizama ukuthi ke Mpondo Thahla wakwaNdayeni. Andikwazi uzikhulula kule nkundla ngoba usekhona usaphila. Ewe ndiligqirha ndigodusiwe kodwa zikhona indawo engasoze ndikwazi ulawula kuzo ke magqirha asekhaya. Ndizama ukuthi ke soloko ndithi sondela mntasekhaya. Usikhulule phakathi kwale nkundla.